Il y a des jours où j'y repense. Les idées bridées, mais les images fixées sur ma rétine. Toutes les fois où je t'ai attendu. Les kilomètres que tu traverses lors de tes recherches, toujours en quête de plus. J'en veux autant, à la distance. Parfois j'en oublie le son de ta voix. J'ai la sensation que tu ne parleras pas la même langue à ton retour. On m'a dit que tu étais à Paris, je sens que t'es pas loin, tout près. À chaque coin de rue. Je t'appelais aussi souvent que possible. Assez pour que tu te sentes libre. Et mienne à la fois. L'échappée. Pense à ton toucher. Les tissus glissants sur ton corps. En mission à Osaka, tu parlais de ce collectionneur d'art qui aimait danser avec Renoir. Je suis pas Renoir, mais je crois que tu aimais bien danser avec moi. J'imaginais les tissus que ton corps avait frôlés. Les saveurs que tes lèvres adoptaient. Il y a ce rêve récurrent qui te perturbe souvent. Tu es coincé entre deux mondes. Une course sans arrivée. Tu as même poursuivi ces tableaux volés. Le mal élevé t'a laissé faire, cavale solitaire. J'étais ici lorsque tu prêtais tes armes à New York. J'imagine ta grandeur surplombée de buildings infinis. Vacarme, des moteurs, la chaleur des rythmes, le mystère et le suspense de ta quête. Je m'emporte, je sais, mais c'est l'effet que ta disparition me fait. Chercher, te trouver, te perdre, m'en moquer, regretter, ton humeur selon destination, ton humour sans
sans possession. Des humains sans nom. Je me demande quels marbres t'es pas enfoulé. Quels arbres te font respirer. Parfois, je crois t'avoir trouvé. Dans quelques pages de Fanté, quelques notes de clavier. Dans ton sommeil, tu murmures parfois son nom. Tu es mon plus grand irrespect. Quand je dis ça, je t'entends sourire. À l'encadrement de la porte de sortie. Et j'emmerde ces jeunes fous qui t'emmènent voir le monde. Je t'agace lorsque je te demande de partager mes moments, même furtifs. Chaque monument. Ralenti, ralenti. Que je puisse te toucher, te sentir, t'attraper. Mais une fois de plus, tu m'échappes.